Hello, Bayab Song. Abo Toknok Tangmani only 5,000 orang by Toknok Slamjaka. 5,000 by Sanamjaka Kai. Obo to exile si hano. O nok no exile nok hano. Tai oro genero sorok nuka o sorto already age paijak tai ani kono ro investment karase. O tiripal bo obo kasamse. Tirpal kesam joto kisu katakuri tepa bayi mani bagai obo only 5,000 rang bai ang tangai manka kamal roksimi rang pai kata obos kango ba mo haikino khomrok kaijak khom obo haike kairi rekha khomotom na jatno abo kai lobo barbar ke motom nai tai gana o omo haike syntax beraka tok tiri nani bagai tai obo torman hingkai 8/12 hingkai tola hingkai norok nokona tola ni set hingkai 3 rekha 11 inchi khaye tai jotono tar bai fitting tai net rekha net duoi saka hingkai 3 ek chaila tai bisingo hingkai omo haikino toktoni baijak tabuk toktoni baijak tai ada daba nukna naroro 100 togo 3 ta ada daba rijak 3 ta tui daba bo rijak tai light nukna light only 3 ta tai mo LED bulb tai fan kaisa LED bulb hingkai obo current thangmano charging bulb current thangmo bo chung tongnai omo hai rima kaisa ton bango horogo current thang hingkai belai bejua tongo obo to khate lem rok phanangna nangli ta tabuk koloma jorao hingkai aboni bagai kono problem ongni bagai charging light no rima kaisa LED ta borok no ta ada rijak ada chai tongo kabang oro 100 ta tok tongo tai chamung daba 3 ta tui daba 3 ta omo hai khlaina o nok set 5,000 bai tangjaka obono isang norokno share khlaimani chajakhai like tai channel subscribe khlai di bye.